Akungxaki into yaziwa ngaphakathi kwi-ANC kutshanje. Kaloku uCarl Niehause utyiwe lizembe ngokuqala kabaza kulandela. Qoqo liphezulu lo mbutho limtshelo ngelithi ubeke umbutho phansi kwesichenge ulandela amanzi athe wawathetha ngethuba enxibe impahla zombutho ngaphandle kwekhaya labesaba ngumongameli KwaZulu-Natal ngempelaveki. I-ANC ithi kusekude engqinibeni izembe lizawugawula kulandela ezasenkandla. All members of the ANC are expected to conduct themselves at all times in accordance with their voluntary oath of membership and desist from conduct that may bring the organization into disrepute. So we just felt that we must give yourselves updates, because indeed a letter has been written to Comrade Carl. He has since received that conveying this decision. uNiehaus uthi ukunqunyanyiswa kwakhe noko kubuhlungu kwaye kuyothusa. Esithi ke uza kubhena kulombandela. I will act in accordance with the suspension, but at the same time I will most certainly appeal the suspension. It is a temporary suspension. I've got the right to appeal it, and I will do so within the next 24 hours. Phakathi kwabantu abebekhona kulo mawakawaka abantu abebeyoxhasa besakuba ngumongameli uZuma enkandla kule mpelaveki ngu-Ace Mahashulong nobhalo onqunyanyisiweyo we-ANC nelungu leqoqo elilawulayo uTony Yengeni nabanye abaliqela. Akwaziwa ukuba ingaba bethu izembe liyeza kubo kusini na nanjengoko kubonakala ngathi lo mbutho we-ANC umisa imithetho nemigqaliselo. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eGauteng.